Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini, n wass lexmis, 10 furar 2022, tessuli temlilit i d-yellan tameddit akini, turi tfuk temlilit gar la JSK d Muludya Lezzayer. Malheureusement, meɛna texṣer la JSK, lexṣara tis tlata temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa deg wakal-is zdat Lmuludya n Lezzayer. D acu ara d-nini? D acu ara d-nini? Aṭas n wayen ara d-nini. Ma ayen d-nenna drus ɣef temlilit akini, bien sûr, imferrǧen n la JSK ur sen-iɛǧib ara lḥal amek i turar, xas yeɛni nwala deg uḥric wis sin, ladɣa di ddqayeq tineggura, deg mi texṣer d asawen, tekkat ad d-égalizi, amer uraren akkenni, tili imahat ad rebḥen. Diɣenni ulac zzher, ula d zzher ulac. Twalam l'action-nni anda nniqal ad ikcem ubalun, iruḥ ad t-yerr wayeḍ, yeɣli ɣer lqaɛa. Leɛǧayeb, teḍra-yas i la JSK, akken s-teḍra i terbaɛt taɣelnawt dihina di tmurt n Lkamerun, ma tecfam d acu i d-yeḍran. Tewwet, tewwet, meɛna ulac, yugi ad ikcem ddabex ɣer daxel les filets uɛessas n Lmuludya n Lezzayer. Voilà, texṣer la JSK, donc ad teqqim deg umkan-is, deg umkan wis tmanya neɣ wis tesɛa. Lmuludya n Lezzayer yaẓen ar zdat, ad taweḍ tura, ad tessiweḍ ɣer, ad tesɛu 30 tneqqiḍin, tewwi tlata tneqqiḍin dakini di Tizi Wezzu. D acu mazal tuɣalin, ad d-tuɣal, ad d-yili tuɣalin mbeɛd. Voilà, bien sûr, mazal lxir ar zdat. D acu kan, akkagi, akka nwala urar menɣir Doumbia yexdem lmeǧhud-is. Nwala, nrumarki yiwet lḥaǧa, dduxa, mačči akkenni tturaren, les gardiens, yettarra-d ubalun s uqejjir-is, non, ḥaca le gardien ara yettazzalen ad yeṭṭef abalun s ufus-is, netta am akkenni ur yefki ara l'importance imahat, neɣ yeḍmen ɣef yiman-is, yessur ɣef yiman-is, yettarra-d abalun s uqejjir-is, amer lebɣa ad t-id-yeṭṭef, ad yexẓer s leɛqel ar wanda ara yewwet abalun. Donc, takini diɣenni nrumarki-tt. D acu ara wen-id-iniɣ, akken s-yenna Denis Lavagne zzman, yenna-yas, asmi terbeḥ Lmuludya n Wehran, waqila terbeḥ dakken yiwen yiswi ɣer ulac, yenna-yas, c'est un hold-up. Am akkenni d tukerḍa, ladɣa deg uḥric wis sin. Donc, voilà. Texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. D acu ara d-nini, pour le moment, nekkni ur nezmir ara ad d-nini kter n wayen d-yellan, ur uraren ara mliḥ. Ad d-nini kan ma tkemmel akkagi, ur uraren ara mliḥ, ma akkagi ur tturaren ara mliḥ. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan akka rapidement, nniɣ-as au moins ad d-nexdem un live, ad d-nini d acu i nettwali, u diɣenni ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, tessawel-d tilli uqbel ayagi, waḥed n 5 dqayeq, ma tebɣa ad d-tessiwel, asawaḍ ɣur-s, ma tebɣa ad d-tini awal, u kunwi diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, inwet-d d acu i twalam di temlilit akini. Donc, d acu ara d-nini akkagi tura, ma nexẓer le classement n la LFP, ad yili Lmuludya n Lezzayer ad taẓ mliḥ ar zdat, voilà, ad tesɛu 30 tneqqiḍin, donc ad teṭṭef amkan lɛali, ad tqerreb ar podium, la JS Saoura yellan nettat akked CRB, akk tella terbaɛt nniḍen. Surfet-iyi tura ad d-ssaliɣ le classement, non, ɣelṭeɣ dakini. Ad d-nessali le classement, ad t-id-nwali, anda, bien sûr, voilà, Déjà ad d-nanonsi d acu i d programme akka nat. Donc Lmuludya n Lezzayer tura ad tali ɣer wemkan wis rebɛa. Nettat d l'USMA. L'USMA akked Sṭif, voilà. Ad tali ar dihina, donc ad tili deg wemkan wis rebɛa neɣ xemsa neɣ setta. Ça dépend, xaṭer la différence des buts, umbeɛd dinna ara tent-iferqen. Deg wemkan amenzu CRB, deg wemkan wis sin la JS Saoura, deg wemkan wis tlata d Paradou s 31 tneqqiḍin, u ad nettat ad d-terzu ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre ass n letnin. Neḍmeɛ la JSK au moins ad terbeḥ timlilit-agi bac ad tqerreb ar zdat. Donc voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ttṛajiɣ surtout Tilelli, ma tebɣa ad d-tessiwel, ur ttɛeṭṭil ara a Tilelli, mulac ad negzem le direct, ad t-neḥbes. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac ad nwet ad nɛeddi, axaṭer ula d nekkni nefcel cwiya, imi nwala la qualité du jeu, elle n'est pas am JSK, am Lmuludya n Lezzayer, c'est du pousse-ballon akken qqaren akkenni, ur nwala ara yeɛni une bonne partie i nessen zik gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK imi ara urarent, daymen la qualité du jeu tuli. Ur nwala ara ayakini ass-akini di temlilit-akini gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK, daki deg unnar umenzu n novembre. Tessuli ihi yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer. La JSK texṣer timlilit-ines tis tlata deg mi tebda tilɣuɣa. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkagi. Ad neqqim ad nernu kan akka ciṭuḥ, ma yella ad nwali surtout la programmation akken i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel, tefka-d les dates n temliliyin i d-itteddun ar zdat. Anta, donc timlilit tis 18 ad d-tili, timliliyin n wass 18, tilɣuɣa ad d-tili ass n ttlata 22 furar. Sin ɣer-s timliliyin n wass wis 19, tilɣuɣa ad d-tili ass n ssebt 26 furar. Timliliyin tis 20, ass wis 20 ad d-ilint ass n rebɛa, akk ass n rebɛa, ass lǧemɛa 4 meɣres akked ssebt 5 meɣres. Donc voilà, ma nexẓer akka la JSK, d acu ad tt-id-iṣiḥen? Ad tt-id-iṣiḥ donc l'Olympique n Lemdeyya, ad d-terzu ɣer dakini ass n ttlata 22 furar. Voilà, ad d-terzu ɣer daki l'Olympique Lemdeyya. Umbeɛd ad terzu ɣer Sṭif ass n 26 furar, d la JSK ara yerzun ar Sṭif, match difficile. Sin ɣer-s ad d-terzu Nnehd ar dakini ass n rebɛa neɣ 5 meɣres. Voilà d acu i d-programmi la Ligue de football professionnel. Ad nuɣal ɣur-sent ɛla kulli ḥal ar zdat, d timliliyin, donc la phase retour du championnat. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, donc ulac, neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin, surfet-iyi, surfet-iyi. Donc ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.